Good morning, mom and friend. My name Alvin Evangelis. I come from Alor, class 15A. Now I want present my work. Okay, slide 1. The term chromosome is given for the first time by Winder in 1882 for the fine object of a long or short thread that can be seen in the nucleus. The chromosome party in the time of the core division took place. What first now be scanned in 1873 and Starbuck in 1875, which was freed by 1882, and the Van Beneden in 1883, who saw that each chromosome took partly longitudinal in the core division. Furthermore, Rabi and Burford in 1885 argues that each species has a fixed amount of chromosomes and that three is a relationship between chromosome and genes, namely genes in the chromosome. In 1981, Montgomery saw that chromosomes in couples with shape and size that are easily distinguished all from the other, and also proved that the presence of luminous chromosome derived from male and male parent. While Sutton and Burford in 1983 successfully showed clearly that there is a relationship between chromosome and its descendants. Chromosomes are located in nucleus, scale, or scales of gametes with the same amount in an individual. Each chromosome is also called the chromation that is composed of the first chromatids. In this chromation is the location of the gene or locus, which is allele is a protein or enzyme, a counter that maintains and affects the biochemical system that acts in the organism. Working patient to identify chromosome called karyotyping, namely chromosomal observation by utilizing staining diaquin and icing microscope that observe that right network that can be used for karyotyping. For example, embryo with left epithelials or secret leucocytes and ovary and testes. Each chromosome is a consumer because the consumer serves as place to hold the plasma thread of spindle or core spindle in the time of the cell division. If the spindle year contracts so that certain the 10 chromosome move or interested toward the call post or at an epistage. Terjemahannya, slide pertama, istilah kromosom diberikan untuk pertama kalinya oleh Weider pada tahun 1882 untuk benda halus berbentuk benang panjang atau pendek yang dapat dilihat di dalam nukleus. Kromosom ikut membelah pada waktu pembelahan inti berlangsung. Lebih dahulu diketahui oleh Schneider pada tahun 1873 dan Starburger di tahun 1875, yang ditakutkan oleh Fleming pada tahun 1882 serta Van Beneden di tahun 1883, yang melihat bahwa setiap kromosom ikut membelah secara longitudinal di waktu pembelahan inti. Selanjutnya Raab dan Boveri di tahun 1885 berpendapat bahwa tiap-tiap spesies memiliki jumlah kromosom yang tetap dan bahwa ada hubungan antara kromosom dan gen-gen, yakni gen-gen terdapat dalam kromosom. Pada tahun 1901, Montgomery menunjukkan kromosom terdapat dalam pasangan-pasangan dengan bentuk dan ukuran yang mudah dibedakan satu dari yang lain, dan juga dibuktikan bahwa berpasangannya kromosom homolog itu menyangkut kromosom yang berasal dari induk jantan dan induk betina, sedangkan Sutton dan Boveri
dalam tahun 1903 berhasil memperlihatkan dengan jelas bahwa benar-benar ada hubungan antara kromosom dan keturunannya. Kromosom terletak di sel nukleus atau sel gonad maupun sel somatik dengan jumlah yang sama dalam satu individu. Tiap kromosom disebut juga sebagai kromatik yang tersusun atas dua kromatik yang berhadapan-hadapan. Pada kromatik ini, lokasi gen atau lokus yang di dalam terdapat alel-alel sebagai penyandi protein ataupun enzim yang menjaga dan mengaruhi sistem biokimia yang ada pada organisme. Prinsip kerja untuk mengidentifikasi kromosom disebut kariotipik, yaitu pengamatan kromosom dengan pemanfaatan teknik pewarnaan dan menggunakan mikroskop untuk mengamati pemendaraannya. Jaringan yang bisa digunakan untuk kariotipik, misalnya embrio, larva ikan, epitel sirip dan sisik, leukosit, serta ovari dan testis. Setiap kromosom memiliki sentomer, karena sentomer berfungsi sebagai tempat berpegangnya benang-benang plasma dari spindel atau gelondong inti di waktu pemulihan sel berlangsung. Apabila benang spindel berkontraksi hingga mendek, maka kromosom bergerak atau tertarik ke arah kutub sel atau pada stadium anafa. Okay, next slide. Slide 2, chromosome analysis function. A. As a clue of operation process, Vistat has the similarity of the number of chromosomes has a great proximity of the fish whose number of chromosomes is different. B. Identification of species. C. Identification of stock or population. For management purpose or difference of chromosome among species in fish and Nila, as example, can be used to granite monox from Marine Nilotica with the hormone pool. D. In a species of fish, the number of different chromosomes, degrees of chromosomal similarity, CS, and maturity of morphology can be used to estimate the relationship between species of the genus level until the order. E. Modern taxonomies, the fluid basis of chromosome sequences. F. The variation in the population show the genetic diversity of a species. G. Variation between interparents can be used to estimate the relationship in the evolutionary processing or determine the level of proximity in taxonomy. Basic chromosomal disease. Some basic factors for analysis. A. Each species has differentiated DNA or AD in contact, grouping in a typical chromosome set of, namely, chemistry chromosome, any and protein and pixel attribute, or seen on multiples of mitosis. Characterized by the customer protein can be metallic, another or characterized by the customer procession can be metallic, uncrystalline, or telocentric. Can also pixel disorders or pixel anomalies for the purpose of identification, such as satellite breakfast can in the number of chromosomes of pixel complex equals the genetic change that can be used as 1. Basic for the analysis and diagnosis of genetic design in human. 2. Can be used to determine
the relationship of evaluation and the effect of direct efforts to change the composition of chromosomes such as polyploidification. 3. The amount of ADE in and the number of chromosomes are generally is direct in or identicative for the status of evolution. Okay, next slide. Method of determining the amount of diploid chromosome. Determination of the amount of diploid chromosome is based on the number of chromosomes that have the higher frequency or mode. Method of analysis of chromosome characteristic. Analysis of the chromosome characteristic is include the size of chromosome type, types, and chromosome morphology structure. The chromosome size data is obtained from micrometry measurements of short sleeves and long sleeve. While the relative length of the chromosome are ratio, and the number price of the chromosome precision is currently asking for formula proposed by Brown 1972 and Leventhal. Method of proportion of chromosome genome. The genome of the chromosome set of organism obtained by sorting each chromosome as yields numbering start from the least size to start based on the empirical with the relative length of chromosome. Method of preparing of chromosome chromosome karyospores are a comprehensive picture of chromosome of the metaplate of the cell regularly and are the pie of normal diploid cell. In most animal, the closer the tendency is increasingly the equation of shape. Is a number of chromosomes. The chromosome similarity might be present to different in on same genus, but the shape, size, and composition or chromocyte of each species will look different. Method of preparation of chromosome formula. Prepare from chromosome formula basic in the derivation and composition of chromosome type. The preparation of chromosome formula is useful in identification and taxonomy of all species again, or species one genus and family. Terjemahannya, oke. Slide selanjutnya, metode analisis. Metode penentuan jumlah kromosom diploid. Penentuan jumlah kromosom diploid didasarkan dengan jumlah kromosom yang dimiliki frekuensi tertinggi atau modus. Metode analisis karakteristik kromosom. Analisis karakteristik kromosom dilakukan mencakup ukuran kromosom, tipe kromosom, dan struktur morfologi kromosom. Data ukuran kromosom diperoleh dengan pengukuran mikrometrik terhadap ukuran yang pendek dan lengan panjang. Sedangkan panjang relatif kromosom atau PRK, rasio lengan kromosom atau LK, serta harga numerik posisi kromosom atau HNPS dihitung dengan menggunakan rumus yang diusulkan oleh Brown pada tahun 1972 dan Lieb et al. Metode penyusunan genom kromosom. Genom set kromosom suatu organisme diperoleh dengan menggunakan tiap kromosom sesuai panjangnya. Penomoran dimulai dari ukuran terpanjang sehingga terpendek berdasarkan PRK. Metode penyusunan karyotipe kromosom. Karyotipe kromosom merupakan suatu gambaran lengkap dari kromosom pada metafase dari suatu sel yang tersusun secara teratur dan merupakan pasangan-pasangan dari sel diploid yang normal. Pada sebagian besar hewan, semakin dekat kedudukan taksonomia
semakin banyak persamaan bentuk, ukuran, dan jumlah kromosomnya. Kesamaan kromosom mungkin saja terdapat pada dua spesies yang berbeda dalam satu genus yang sama. Tiap bentuk, ukuran, dan susunan atau karyotip kromosom masing-masing spesies akan memperlihatkan kromosom masing-masing spesies akan terlihat berbeda. Metode penyusunan kromosom. Penyusunan kromosom berdasarkan distribusi dan komposisi tipe kromosom. Penyusunan kromosom berguna dalam identifikasi dan taksonomi suatu spesies terhadap spesies lainnya dalam satu genus maupun famili. Sekian, terima kasih. Terjemahannya. Slide selanjutnya, fungsi analisis kromosom. A. Sebagai petunjuk proses evolusi, ikan yang memiliki kesamaan jumlah kromosom memiliki kedekatan yang lebih besar dari ikan yang jumlah kromosomnya berbeda. B. Identifikasi spesies. C. Identifikasi stok atau populasi untuk tujuan manajemen atau keragaman kromosom antar spesies pada ikan nila. Sebagai contoh, bisa digunakan untuk menghasilkan monoseks dari perkawinan C. nilotica dan dengan D. hornorum jantan. D. Dalam suatu spesies ikan yang sama bisa memiliki jumlah kromosom yang berbeda. Derajat kesamaan kromosom dan kesamaan morfologi dapat digunakan untuk mengestimasi hubungan antara spesies dari tingkat genus sampai ordo. E. Taksonomi modern dikembangkan berdasarkan sequencing kromosom. F. Variasi dalam populasi menunjukkan keragaman genetik suatu spesies. G. Variasi antar populasi dapat digunakan untuk memperkirakan hubungan dalam proses evolusi atau menentukan tingkat kedekatan dalam taksonomi. Ciri dalam analisis kromosom. Beberapa ciri dasar yang digunakan untuk analisis. A. Setiap spesies punya kandungan DNA atau ADN yang khas, terbungkus dalam satu set kromosom yang khas pula, yakni komposisi kimia, ADN dan protein, dan atribut fisik terlibat pada metafase dari mitosis. Dicirikan oleh posisi sentromer, bisa metasentris, akrosentris, atau telosentris. Dapat juga menggunakan kelainan-kelainan fisik, facial anomalies, untuk kepentingan identifikasi, misalnya terdapat satelit. B. Perubahan jumlah kromosom atau komposisi fisik yang disebabkan oleh perubahan genetik yang dapat digunakan sebagai pertama dasar untuk analisis dan diagnosis penyakit-penyakit genetik pada manusia. Kedua, dapat digunakan untuk menentukan hubungan evolusi dan akibat dari usaha langsung untuk mengubah komposisi kromosom, misalnya induksi poliploidi. 3. Jumlah ADN dan jumlah kromosom yang umum bersifat sebagai petunjuk atau indikatif bagi status evolusi. Oke, next slide. Slide 2, chromosome analysis function. A. As a clue of operation process, Vistat has the similarity of the number of chromosomes has a great proximity of the fish whose number of chromosomes is different. B. Identification of species. C. Identification of stock or population. For management purpose or difference of chromosome among species in fish nila, as example, can be used to granite monox from Marine nilotica with the hormone pool. D. In a species of fish, the number of different chromosomes, degree of chromosomal similarity, CS, and maturity of morphology can be used to estimate the relationship between species of the genus level and the order. E.
Modern taxonomies, the fluid basis of chromosome sequences. If the variation in the population show the genetic diversity of a species. G. Variation between interparents can be used to estimate the relationship in the evolutionary procession or determine the level of proximity in taxonomy. Nomi, I'm sorry. Basic versus disease. Some basic factors for analysis. A. Each species has distinct DNA or AD in contact, grouping in a typical chromosome set of namely chemistry component, any and protein and pixel attribute or seen on multiples of mitosis. Characteristic by the customer person can be materialistic, unattended or sorry, characteristic by the customer person can be mysteric, uncrystal or telecentric, can also pixel disorders or pixel anomalies for the purpose of identification such as satellite breakfast can in the number of chromosomes of pixel complex equals the genetic change that can be used as one basic for the analysis and diagnosis of genetic design in human. Two can be used to determine the relationship of evolution and the effect of direct efforts to change the composition of chromosomes such as polyploidification. 3. The amount of ADE in and the number of chromosomes are generally is direct in or identicative for the status of evolution.